Rau rogoca mada na italanoa ni sere vou qo, dua na matasere vou, raica na noda vulagi dabe tu qori, ena qai vakamacala ga vei keda ena yakavi edai. Totoka na kena ia na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM, e Camille Kaci tu ga na vakadromu siga, Mika Qalobula na itokani, sivi na 2 ena 29 na miniti. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tani vei kemuni na se qai dola wale mai ena yakavi vinaka nikua. Au a tukuna tiko ni dua tiko na vulagi ena vakadromu siga. Qai gole mai, ratou sa vakaraitaka mai na neitou front desk. E dua na nomuni vulagi e toka qo. E gole sara mai vakayawa na turaga qo. Na vakabula vei kemuni na sa sarasara live tiko mai ena Viti FM Facebook page. Ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tani vei kemuni na sema tu mai na live stream, o ni vakarorogo tale tu ga mai ena yakavi vinaka nikua. Noda vulagi eda tiko vata ena yakavi vinaka nikua, e dua na daubuli sere, ena nona sere vou e kauta tu mai vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Na iliuliu ni matasere na Misimisi ni Uto kei Vuna. Da sa na vakabula mada vua ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka turaga tau. E, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni vakamacalataki kemuni mada. A yacaqu ga o Suliano Raqewa. Au a liuliu ni matasere ni Misimisi ni Uto kei Vuya, ka kena dau ni buli sere tale ga. Sa dina, sa dina. Liuliu ni Misimisi kei Vuya, a kena dau ni buli sere tale ga. Na matasere qo na Misimisi ni Uto kei Vuya. O cei sara mada eratou lewena tiko na matasere qo? Na matasere na gospel qo. Io. O yau toka ga. Io. O Siri Lora Kesa. Right. Vata kei Petero Tuvuca. Vata kei Petero Tuvuca. Dou lewena tiko na matasere qo. Meu vakaraica toka na nomudou sere ena sala ni kakaburaki na Viti FM, na veisere sa toka ena neitou system. Mai na gauna dou a tauyavu kina, matai ni sere toka qo, Bula Dredre, yabaki 2022, vica na sere toka qo na 2024. E yabaki qo raica qai ni kauta mai na imatai ni nomuni sere vakosipeli. Qo na sere vakosipeli, na cava e qai, se sa vakacava na ituvatuva e koto, mo dou sa dewa mai na sere vakavuravura kei na sere vakakosipeli? E, vinaka vakalevu. Au na via votala ga na gauna qo. Io. Da sa raica tu a vuravura na gauna qo. Dina sara. E, dredre da sa sotava tu. A sere au bulia mai qori, e veivayadrati vei eda. Isa dina. E veivayadrati. Da vakamuri Kirisimasi. Dina sara. Na yalo ni veisau a tarai, na gauna ya. A butaoci lomalagi ina. Right. Dua tale ga qaqana au vola tu i qele. Mo rai vakatitobu i lomamu. Right. Nomu cavu kalawa ena veisiga. O gole tiko ena bula tawamudu. Right. Se kina rusa tawamudu, e? Sa dina. E dua veivayadrati vei eda tamata, tamata tabu sa yani. Right. Vu ni noqu bulia, i tu a tona, me rawa ni veivayadrati vei eda. Dina sara. Veivayadrati tiko vei keda na imatai ni nodratou sere vakosipeli, isevu ni sere vakosipeli, nodratou na matailawalawa na Misimisi ni Uto kei Vuna Gospel. Ena yakavi vinaka nikua. Turaga tau, ni bera ga ni cava na nodaru veitalanoa, dua beka o na gadreva mo ni na vota kina na imatai ni nomudou sere vakosipeli qo, ratou beka mai na koro. E, vinaka, au vakananumi iratou, matai au vakananuma toka qo da lomani na gauna qo, Tome Labasa, qo da lomani, vata ira tale ga o yaqu era tu mai na oro. Right. Vata ira tale ga, vata ira tale ga qo itokani. Era tu a voli ti au tu na loma ni tio, tio voli ina qo i Suva. Sa dina. Turaga kei na marama, turaga tau, iliuliu ni matasere na Misimisi ni Uto kei Vuya. Au na curu mo turaga tau, nanuma de matasere mai Vuya mai Bua. Qai tukuna o koya ni matasere mai Vuna. Semata mada i turaga tau ni bera ga ni cava na yaca ni nomuni matasere. Misimisi ni Uto kei Vuya. Misimisi ni Uto kei Vuya. Right. Qo a matasere mai Kanacea, Vuna, Taveuni. Sa dina, sa dina. Kena ibalebale vaka me nomudou kau toka ya na uto. Io. Right, right, right. Na misimisi, e? Na misimisi. Misimisi. Sa dina. Na loma ni nomudou mataqali beka se tokatoka. Ni tu yaca ni tokatoka. Io. Uto kei Vuya. Oi, sa dina, sa rauta. Turaga kei na marama, na nodratou isevu ni kosipeli, na matailawalawa na Misimisi ni Uto kei Vuya Gospel. Eratou cavutu mai ena koro vakaturaga o Vuna mai Taveuni. Ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani mai Delaivuna. Ena italanoa ni sere Kalivari. Ia dua na taro me na da tarogi keda kina, da gole tiko kina bula tawamudu se kina rusa tawamudu ena katakata ni vou, na misimisi ni uto kei Vuya Gospel. Ena italanoa ni sere Kalivari ena yakavi ni vakadromu siga nikua.